Hello， 大家好，欢迎收看6月份的生活美语。坐在我旁边这位小老师呢，叫做 J， 跟大家打个招呼吧。Hello, my name is Jay。很好，今天 J 跟我呢会带大家练习前2句的生活美语。那我们6月份生活美语呢，主要是跟课堂上的用语有关。第一句呢是我们常常会在办活动的时候问小朋友说，小朋友准备好了没？小朋友如果准备好的时候，就会说我准备好了。这样的对话英文是怎么说呢？首先，准备好了没的英文叫做 Are you ready？ 跟我念一次。Are you ready? One more time. Are you ready? Are you ready? 对，通常这句话呢是大人问小朋友，你准备好了没有啊？那这时候小朋友如果准备好了，就要说什么呢？ Yes, I'm ready. 很好，说 Yes, I'm ready. Yes, I'm ready. 很好 ，ready 这个字就是准备好了的意思，所以是 ready, Ready, ready. ready. 好，那我们整个问句再一次哦。Are you ready? Yes, I'm ready. 非常好。那第2句的生活美语呢是注意听。注意听的英文是 listen carefully。 Listen carefully. 很好 ，listen 就是听哦。我们练习一次 listen Listen, listen。 listen. 很好，那仔细的这个副词叫做 carefully Carefully, carefully。 carefully. 对，那因为里面有一个卷舌的音，然后又比较长，所以我们拆开来练一次。先说 care Care, care， care. 再说 fully Fully, fully， fully. 加快速度连在一起哦 ，carefully。 Carefully. 很好 ，very good。那整句话连在一起，注意听叫做 listen carefully。 Listen carefully. 很好，好，那我们最后2句连在一起，加快速度练习一次看看。当老师说 Are you ready？ 你要说什么呢？ Yes, I'm ready. 很好。那当有人他没有仔细听老师说话，你要请他仔细听，叫做 listen carefully。 Listen carefully. 非常好哦。好，那 J 先跟大家说拜拜。拜拜。好的，那现在坐在我旁边的这位是 Joanna。Joanna 跟大家打个招呼吧。Hello, my name is Joanna. 很棒的 Joanna 哦。今天 Joanna 要跟我们练习第3还有第4句的生活美语。那第3句话呢是上课时间到喽。这句话呢是这样说的 ：It's time for class. It's time for class. One more time. It's time for class. It's time for class. 对，时间的英文叫做 time. Time, Time. time, 对，然后课呢这个名词叫做 class. class, Class. class. 非常好，整句话再连在一起练习一次。It's time for class. It's time for class. 非常好。第4句生活美语是，请回到你的座位上坐好。这句话是这样说的 ：Go back to your seat, please. Go back to your seat, please. 很好，这句话有一点点长哦，我们先拆开来练习一下。回去的这个片语叫做 go back. Go back, Go back. go back. 对，然后座位呢叫做 seat. Seat, Seat. seat. 很好，那我们整句话连在一起试试看哦。我们可以先说慢一点 ，Go back to your seat, please. Go back to your seat, please. 很好，那我们现在第3、第4句连在一起，加快速度试试看喽。第3句是上课时间到了 ，It's time for class. It's time for class. Very good. 第4句是请回到位置上坐好 ，Go back to your seat, please. Go back to your seat, please. Very good， 非常好哦。好，以上就是我们6月份的生活美语，我们下次见喽 ，Goodbye。Bye.